Yn y bora mae dal I medden nhw a rownd o golf gynnar oedd I bora yma I chwaraewr reolwr Nefyn Jason Jones a rhai o'i garfan. Cyfle am blien efallai cyn gwynebu'r Caernarfon yn y darbu leol prawn yma. Ond pa mor hyderus oedd y rheolwr a gallai'r tîm o gyngrau'r Undebol Cymru gael plien yn ei het ar ôl gwynebu'r cofis. Dwi'n gobeithio. Da iawn, achos da ni'n mynd yna I fod yn negyddol. Da ni'n mynd yna I ennill y gem. So, gobeithio fi'n asio. Farnwr I Jason Jones, chwaraewr reolwr Nefyn. Yn ôl declath, Joe Japa. A'r gic gornel. Pennia gan Thomas. A carbediad gwirthiol gan Ian Hickman. Oedd Paul Adono. Aaron Williams a'r peniad ymlaen a Palmer. Ar y cyfle, Palmer! Ac mae gol I Nefyn! 12 munud o'r ail hanner wedi mynd! Y tro cyntaf maen nhw wedi bygwth! A maen nhw wedi sgorio! Gwyn Peters, heibioedd un. That's Phil Doran. Doran a Garlam. Waith da gan Phil Doran. Sydd o cael ei groesiad I mewn. Croesiad da! A'r peniad gan Mark Thomas. Yn dod â'r sgôr yn gyfartal. Hanner ffordd drwy'r ail gyfnod. A gwaith creu gan Phil Doran. Ond Mark Thomas sydd wedi rhwydo. Bel at John Rowley. Cyfle fan hyn I John Rowley. Golwr Nes Monachoni. Rowley ar ei ben ei hun. Ac mae gic o'r smotin. Ian Hickman wedi gwneud y camgymeriad. Thomas a'r gic yn gyrru golwr y ffordd anghywir. Bolado. A Thomas! A dyna hi y drydydd gol sy'n sicrhau lle Caernarfon. Poeni'n bach hanner amser I ni gael cicio lawr yr all a'r gwynt yn erbyn I lle. So oedd hi'n braf gael o'i giro.